Mir stelle fest, dat de Premier a Kulturminister ganz schnell reagéiert huet, wéi dee Reportage diffuséiert ginn ass op rtl. En huet op eng Aart a Weis reagéiert, déi mer awer a Fro stellen. En huet deemools gesot, hien hätt op Basis vun deem, wat e gesinn huet, reagéiert. Elo stellt sech natierlech d'Fro, Wat huet de Premier, Kultur a Medieminister deemools da schonn alles gesi gehat a firwat huet e sou schnell eng Virverurteelung u sech och vum Här Lunghi gemaach, andeems en dann och direkt eng Enquête lancéiert huet? Mir haten dofir an der Kommissioun eng gefrot, dat de Minister sech géif erkläre kommen. De Statssekretär ass komm. Et muss een allerdéngs soen, dat no deenen Erkläre vum Statssekretär d'Saach net vill méi kloer ginn ass, just au contraire, elo stelle sech nach weider Froen an et si Widderspréch och do festzestellen. Mir mengen dofir, dat et elo héich Zäit wier, dat de Premier, de Kultur an de Medieminister, also de Xavier Bettel, géif virun d'Chamber kommen, fir sech an där doten Affär ze erklären. Déi Kommissiounssitzung huet u sech méi Onkloerheet geschaf wéi Kloerheet. Et si Widderspréch och do derbäi erauskomm. Mir stellen och fest, dat an de Medien no der Kulturkommissioun jo alles nach eng Kéier opgeschafft ginn ass an nach weider Froen derbäikommen. An dofir si mer elo der Meenung, dat et wierklech héich Zäit ass, dat de Premier a Kulturminister virun d'Chamber kënnt a sech erkläert.